Ndikupatseni moni kulikonse muli Afrika nthawi program ya game plan pano pa Zodiac ni nthawi timakhala kuunikirana nkhani zokhudza masewero a mpira wa miyendo. Tiunikirana zokhudza mpikisano wa FDH Bank waishosha pamene ena akwanitsa kutenga mapoints sabata yapitayi pamene ena zikuonekabe kuti zikuvuta. Timu ya Dedza yachotsa mphunzitsi wake pamene kuyimitsa pa ntchito a Alex Singwira amene ndithu akhala kugwira ntchito ndi ena monga ngati Jime Zakazaka. Zikutanthauzanji pamene yomwe yangobweretsa aphunzitsi pano timu imene ya Craig kutsogozedwa ndi Ernest Wayantawali yapambana masewero ake ndi anyamata a Masters FC. Ina ndi Dickson Chivwati Gondo tikhale limodzi. Ndafotokozera kuti ayi program ineyi yabwera ndi chikwanekwane chokhudza masewero a mpira wa miyendo ndalandira omwe akhala kuunikira nkhani zimenezi. Ndiyambe ndiwire chambwinja wakalekale wa Flames komanso Silver United. Yeah, I'm happy kuti so as usual limodzi tisichi. Komanso Eric Chiputula. Inenso ndithokoze. I think takumanaso tapempheso amene tili nawo limodzi kuti tikhale limodzi. Chifukwa ife timazukuta nawonso amakhala ndi maganizo awo. Komano ifeyo timakhala ndi mwayiso kuti tipereke mfundo zathu zimene tikuonera masewero a mpira amenewo. So ndimanena nthawi zonse kuti ndi programu yawo osati programu yathu. Ife timakhala pano chifukwa cha iwo ndeti apemphe kuti tikhale limodzi. Chabwino, ngakhale tukamba kuti tikuyenda kukambirana zokhudza FDH Bank waishosha komanso mwina nkhani zina ndi zina, komabe nkhani yayikulu ndi chigamulo chomwe chatuluka ku bwalo la milandu chokhudza kupezeka ku msonkhano kwa akuluakulu a National Coaches Association komanso National Youth Football Association. Tukumbuke bwino lomwe chaka chapita chija akuluakulu a FAM kudzera ku msonkhano omwe anali nawo kumene kunali kusalima adawachotsa mabungwe amenewa ngati si kusakhalaso pansi pa bungwe limeneli analipo National Youth Football Association, National Coaches Association komanso tukamba za National Referees. National Referees inavomereza chiganizo chake anayipatsa desk pakadali pano ku bungwe la FAM ikugwira ntchito, koma awawa akhala ndithu akufotokoza kuti ayi ifeyo tikuyenabe tikhale affiliate kapena mmodzi mwa iwo amene amakapereka mfundo ku misonkhano komanso kuponya voti kumene. Adanena president a FAM Fleetwood Haya kuti ayi these are now friends of football. Pano bwalo la High Court limene lilagamula kuti ayi akuluakulu amenewa awalole kuti apite ku msonkhano waukulu umene omwe uchitike ku Sunbed Livingstonia ku Salima loweruka likudzali. Nde mene zililimo zikutanthauzanji komano akuluakulu amenewa anayitengera nkhani imene kudzera mwa lawyer David Kanyenda. Ndikukhulupirira kuti anthu ambiri akutsata mmene zinakhalira last year kuti mabungwe atatu amenewa anachotsedwa mu gulu la mabungwe amene akuyenera kupanga nawo ma decisions makamaka nkhani imene imavuta kwambiri ndi yovota kusankha atsogoleri kumeneku. Ndi nkhani yoti yankhulidwa kwambiri, ena ankaganiza kuti mwina ndale ndi zimene zikulowererapo kuti mwina povota apa ena ake akufuna kuonetsetsa kuti mbali yawo idzakhale kuti ili ndi advantage over mbali zina mwina pa zisankho ngati zimenezi. Komano ife tinati ngati decision imene yapanga Football Association of Malawi ili yokuthandiza ku masewero a mpira, I think tithakusiya kuti masewero a mpira arani ayende bwinobwino adzipitirira. Koma ngati mwina pali nkhani zokhudzana ndi ndale kuti sizothandiza kuti mwina pangolowapo ndale ndi mwina zinthu zimene zimayenera kuti ziunikidwe tsopano kuti kodi tsogolo lake ndi lotani. So taona apa chigamulo kuchokera ku bwalo la milandu kunena kuti imene alamula Judge Alan Mhobe kuti ayi Chingerezi yake kuti they deserve to be full members. Yes, malingananso ndi mmene zakhala zikuchitikira mbuyo mosemo. Chifukwa ndi mabungwe amene akhalapo kwa nthawi yayitali akuchita nawo mavoti amenewo. So I think mwina atawunikira bwinobwino anapeza di mfundo zoyenerera zimene zimapangitsa kuti anthu amenewa akhale mu gulu loti nthawi imene yovota adzapezeke komanso mwina ku AGM kumene mukambaku kuti adzapezeke nawo ndi kumayika nawo mulomo pa ma decisions onse ochitika kumene ku Football Association of Malawi. Koma ngati ife anthu apadera mmene ndinafotokozera muja chimene timangofuna kuona ndi choti zinthu ziziyenda bwinobwino. Sinkhani yonena kuti
kuvota kapena ayi. Kwa ife amene timayang'ana kuchokera patali chidwi chathu sichikhala pamenepo. Chidwi chathu ndi chofuna kuona kuti mpira ukusintha ukuchoka level ina kupita level ina, chifukwa mmene tikuti chaka chikuchoka kupita chaka china anzathu amakhala kuti apanga progress yayikulu kwambiri. Kodi ife tikupanga chani kapena ndi ndale chabe zimene zangoyika mpira wathu pamodzimodzi? So mwina ndi mafunso amene titha kumadzifunsa, chifukwa mwina ineyo kwambiri nthawi imene ija last year ndimaona ngati kuti mbali inayi imene ili yodandaula kwambiri inkadandaula nkhani imene yokhudzana ndi kuvota. Chifukwa kuvota nakonso kuli ndi zitopotopo zake. Anthu ena ake mwina takhala tikuona mwina malipoti kumamva phekesera kapena titero kuti mwina munthu mukakhala kuti muli mu gulu lovotali ndi pamene mumapindula mumaona no udindo wanu kuti kutapa ineyo udindo wangawo ukugwira ntchito kulankhula mokhanga jompa mawu kutapa yes, udindo wanga ukugwira ntchito yake moyenerera. Mwina zikamafika nthawi imeneyi chifukwa next year I think kuli zisankho. osati I think kuli zisankho. Yes, ndi zimene aliyense amakhala kuyang'ana kuti kodi zisankho zimenezi zife tikapatsidwa mpata onena kuti tivote tidzapindulapo chani. Yes, komanso mwina ku Football Association of Malawi I think ndi zimene ndakamba zija kuti decision isangokhalanso yoti nawonso akuyang'ana mbali yawo yonena kuti adzapindule pa zisankho zimenezi. Mwina akuona kuti mbali imeneyi ya mabungwe atatuwa ikanalepheretsa kuti achite. Koma mavoti angati 2 ndi awiri mavoti komano voti iliyonse topa chamati ndiyofunika. Yes, voti iliyonse ndiyofunika. Patoka zisankho zija anthu avota zili tight mwina mwafanana. Munthu mmodzi amabwera ndi kudzangosinthitsa upeze kuti munthu wina wake watani wapambana zisankho. So mbali inaso anthu athu amaganiza choncho sitingaletse zithokhaso zoveka kumbali yawo. Komano chachikulu ndichonena kuti ife tikungofuna kuti mpira upite chitsogolo. We are now going straight to the games. Ernest Ntawali wire chambwinja wayamba ndi kupambana masero amene ali nawo ndi anyamata a Masters FC pa bwalo la Bingu. Panali zambiri zochitika ku timu imene ya Craig Sporting kuti ayi titere asintha abweretsapo ndithu Gerard Piri Senior komanso amene kuli Fisher Kondowe amene akuthandizana ndi Ernest Ntawali. Akunena kuti Ntawali akunena kuti osewera akungofunika kuwalimbikitsa kumbali khudza malingaliro komanso kuwapatsa chikhulupiriro kuti ali nkuthekera. Anayikutumula timu imene ya Masters 3 kwa iyayi. Yeah, mbali wanga Craig inapanga produce one of their best display pa Bingu Stadium. Tinaonera mpira wabwino kwambiri from the first whistle. Tinaona kuti Craig inali timu yosinthika. Not only that game imene anamenya pa Bingu, even imene anamenya ndi Wanderers anali in charge second out. Chisomo inali timu imene anthu mwina amadabwa kuti sono imaluza pati. Nthawi zina zimachitika zimenezo ni football. Nthawi zina kukabwera kochiwina kumapezeka kuti mwina anyamata aja tempo ya game imasintha. Yeah, that's why timanena kuti nthawi zambiri ma players mu ground they produce 75% in terms of performance. Chifukwa nthawi zambiri timatha kuti ndikochi nthawi zina makhala kuti mwina ma players ndikochi palibe relationship yabwino. Koma titha kuona mene anamenyera anyamata Craig. That was the positive approach imene anapangira approach game imene anayaonetseratu kuti abwera ndi cholinga pa Bingu. Komanso tikaonesesa tikaona coaching panel ya Craig. I think for the first time mwina chimene ndingayamikire kwa Craig ndi chimene chili kuti mwina kuchoka kwa Elia Kananje anasiya timu yabwino. Mene ndayionera chifukwa ma players amene wapeza Ernest ndi Gerard amene akuagwirisa ntchito analiso ndi Elia Kananje. Ndi kamawo mvaso ma interviews amene amalankhula Elia Kananje kwambiri amalankhula kwambiri kuti timu munasasuka ma players angapo koma ndikubuilda timu panopo ndapanga timu yabwino kwangotsala kuti ayambe kubweretsa malizatsi. Nde apapa is too early tione kuti kodi magame akubwera apa. Chifukwa tisangopanga praise game imodzi kuti Ernest ali good agent ali bwino koma nthawi zina zimatengeranso anyamata amene muli nawo kuti anyamata amene apanga bwanji koma zationetsa pa tinali limodzi ndi munthu wa big man ali pakati pangapo tinali limodzi ndithu tinaona ndithu kuti Craig inali timu yosinthika wave after wave. Yeah, nde nthawi zambiri DCG ndikamakulankhula muzindimvera. Chifukwa ineyo ndikamalankhula pena pake za mpira just because I was there in football muzindimvera. Nanena kuti Masters ivutika kwambiri because of ma players amene ali nawo. Ma players amene ali nawo ambiri ndakuluakulu ma veteran.
ndiye mutha kuona kuti pace ndi anyamataja inavuta kwambiri. Mutha kuona kuti Sambana anavutika ndi number 9 muja muti ndani number 9 wa agent akuti ndani have na Siyaya pa 67 minutes analata chinyaka chigoli amene anavuta kwambiri and ndinaonanso kuti anampanga out pace ndani anatamanga kwambiri anampanga out pace uyu Sambana anaonekera kuti anatopa ndiye chimene chikuvuta ku Masters anyamataja 90 minutes sangamaliza chifukwa game chaita ima after Magets zinapezekabe kuti atabwera anyamataja anayambira pamene anasira paja kutamanga ndiye kunali liwiro ndiye kunali ka number 11 ndiye pakati apa panali number 12 ndiye combination ya nyamatama ndiye timadabo kuti asono magemu wasewa chimachitika ndi chani kuti Craig isachite bwino. I think pali number 11 number 17 wa Masters amamenya ku left matindani wa Masters number 17 Hastings Ndao the only player amene amakauta akadzuwa amenyamula timu ichi koma that day khanga kuti strategy yachi na Ernest ndi jina Gerard anadziwa kuti matchmaker wawo ndi mfana amene ndofunika timutani timugwire anapeza sana ali game yonse inapeza kuti Masters ili madzi ndiye tikaonanso defense mutakuona kuti Agabe is always flat footed counter hizo saka makachinga mpira amakha flat footed. There is no way defender or striker attack akubwera ndi mpira wakapanga cross ukuthamanga chonchi umakakumana nawo kuzika ndizi goals mezo Gabe wakhala kumaziponya OG magemu ambiri ali ku Bullets ali ku Craig ku kana wabwera ku Masters anyway nditha kunena kuti zambiri so zikuoneka kuti Peter Mponda ndiongofunika kuti kutsogolo kumwina pa transfer window angopeza kwa nyamata ina ndiyena kuti akalumikizana ndakale wazikhala zoti pace 90 minutes azimaliza. Ndimene tayambira program yathu imene ya game plan pano pa Zodiac tingopumira pang'ono tikhala sikuunika zokhudza masewero ena omwe anachitika mu mpikisano umene wa FDH Premiership. Bena folozo tikati kupirira ndi program yathu imene ya game plan nkhani yotsala ndi yokhudza chipambano cha timu ya FCB Nyasa Big Bullets nayonso ikudutsa muminga zovuta kwambiri inapambana masewero ake 2-1 ndi anyamata a timu imene ya Kamuzu Barracks inayamba kugoletsa ndi Bullets kenako KB kubweza kenako china chigoli icho dzigoletsera okha anyamata a KB. Inasewera bwanji Bullets mnali pasivo? Yeah, Bullets ndinaona timu yosinthika kwambiri. For the first time magemu ndaonera papa inali timu yoti ndinaona kuti inapanga attack from the first whistle. Mene mati 8 minutes analatapeza makona almost 5. So zo timu ya inapanga attack. Koma chimene chinavuta kwambiri ku Bullets ma chance. They lose many chances, scoring chances nde akuna kauta ali ndi player wote ali timati finisher ali ndi ma striker koma alibe finisher za third problem ata kandi striker finisher ngati imene ali Haaland ndikudziwa kuti by imene ma 10 minutes 15 minutes Bullets ikanakha game ichamwina ili 4 or 3 koma zinavuta kwambiri chifukwa tinaona ndithu Barracks inapanga struggle kwambiri defending mpaka panopo zikuoneka ndi timu ikuvutika kwambiri kupanga defend komanso chimene ndaona mwina chimene ndapanga observe game ya siku ya Bullets ndi KB ndinaona zija za back pass kunalibe. I think anali ndi that mentality yoti akautenga azipita kutsogolo
zobwezabweza kumbuyo kuja panali imene tinaona kuti anali ndi attacking momentum kumaona utaonera game yabwino ndithu although nayonso second half inaoneka kuti inazafoka so pano mpata unali wa KB mpaka KB inazapeza chigoli 1-1 kumapeto kwake tinazaonanso kuti kumapeto pa 89 minutes tinazaona goalkeeper nayo wa KB akwapasa chigoli choti zibwana timanena kuti mumpira nthawi zina zibwana zimalanda ndi KB zinalanda komanso nthawi zina goalkeeper wa KB ndimaoneranso footage ina yake pa Champions anapanganso mistake yomweyo ndesi tikudziwa kuti kodi amabeta chifukwa nthawi zinaso maplayer akumafufuza paja tinamvanso kuti makochi ena amabeta ndeti fufuzenso kumaplayers ipo mwinaso pali maplayers ena akenso akubeta chifukwa sizimaene okha chonjo chifukwa chigoli changopereka inali game yoti imathera pa draw koma ineyo kungoona mmene zinakhalira muja hopefully ationetsanso goalkeeper uja amafuna kuti auphe mpira uja kuti ayambe kupha nthawi ndiye inavuta ndi control anabola yes ya Simeon Kapuza ndi Patrick Mabedi in football it happens at DCG na mpira zimachitika koma tizoona kai maground akumala kunosunga pange zimenezo chifukwa maground on time inokuganiza kuti upanga control umapeza kuti kampira kajakajanja nde umuone mpira wake kampira kanjanja maganiza kuti mpira ubwera to fit koma mpira uja wangu njanja wangu menya ka bump wapeza kuti wapita nde mpira zimachitika koma ambiri atha kuganiza zambiri chifukwa ndimene zinakhala ndithu mbale wake nkhani ndimeneyo chigoli kugola komanso mutiuze mmene munaonera masewera amene awiri wakambapo magawo angapo I think masewera awawa tsiku ili kunali masewera awiri muno muzinda wa Lilongwe nde mwina ndingogunda inawonso pang'ono tiyambire Bullets chifukwa ndimene tikuona pa okay chabwino mwina masewera awawa Bullets inaoneka ngati kuyamba kwake kunali kofunitsitsa kuti ipeze chipambano kapena kuti igoletse mwachangu mmene munaonera wafotokoza nzanga kuti anabola anabola nzanga wafotokoza kuti Bullets inali ndi machances ochuluka mwina first half zinachitikadi motero chifukwa chimene chimachitika ndi choti kupanga kwawo ataki makamaka kumbali ya kumanja inkapanga bwino ataki I think transition from defense to attacking zone imakhala yabwino kwambiri Bullets imati ikangopatsirana kawiri katatu kumbuyoku yampatsa Morgan wathamanga wapita ukayika cross so amayenda mwachangu kwambiri anali pachangu kwambiri kuyendetsa mpira kuchoka kumbuyo kupita kutsogolo zimathandiza kwambiri though mwina nthawi inake zimadziwoneka kuti first half imapanga ataki kwambiri in terms of mwina mipira ma delivery ya box much imayuza kwambiri kwa Morgan and amene amayikaso mipira kwambiri anali Morgan tisaiwale ndi fullback amamenya kumbuyo kumanja so koma mawinga awo zinkaonekabe kuti kuyika mipira mbox kunali kwapo ndi apo sikunali kochulukirapo komabe athokoze kuti Morgan ndi amene anathandiza kwambiri kupanga ataki I think game yo inakhala ngati kuti ili m'manja mwake so koma chachikulu chimene chimapatsa mpata umene wa Bullets ndi choti timu ya Kamuzu Barracks nthawi yoti Bullets ikupanga build up ikuyamba kupatsirana ochoka kumbuyo KB osage imabwerera kumbuyo kwawo imakhala mu gawo lawo imafuna I think idzipanga defend in numbers idzikhala chigulu chopanga defend so sizimathandiza chifukwa build up yawo ya KB imakhala mipira ya mwamba imenya mpira wa mwamba first half ichi Bullets ikalanda iyo ijabwerera gawo lawo Lori Bullets imakhala kuti ikusintha kapena they were moving the ball freely mopanda kuphophonyetsedwa ndi timu ya Kamuzu Barracks so machances inapeza timu ya Bullets control ya pa midfield Bullets inali nayo kumanja kumene ndikukamba kuti kunali Morgan zinali bwino kwambiri so mwina it was encouraging kwa kochi wawo kumaona kuti timu ikupanga create machances komanso kumbuyo sikukhala ndi phuma lenileni mpungwepungwe makamaka first half ichi chachikulu vuto linali limene akunenali kuti inaphonya kwambiri ndi chimodzimodzi game ya Ekhaya Bullets inapeza so machances ambiri first half I think 30 minutes yoyambirira inapeza machances koma ndinafotokoza so muno kuti mwaonse aja sinamenyereko pa golo ena anali ma-1-on-1 ndi goalkeeper kumenyera kumbali so nthawi ina yake zimafika ponena kuti nzeru zanu zijazata and mwapatsanso confidence timu inayo
after mwaphonyaponya chifukwa 1-0 ija ikubwera second half. I think timu ya Kamuzu Barracks inalino ndi confidence ino yabwera kuti china chichonse chithochitika m'masewero awo amene aphonyera bullets ija ifenso mwina ndizotheka kuti tikhoza kugoletsa ma spirits awo akwera tsopano. Ndi mutati muone second half zinadzasintha chifukwa china chimene chimavuta Kamuzu Barracks anali ndi 2 strikers koma pamaoneka gap yayikulu kuchokera pa midfield yawo imene imakhala kwambiri ku defense yawo ndi ma striker. So bullets imakhala kuti ili bwinobwino pakati pacha, shape yawo yapakati simaoneka bwinobwino, even kuti muone kuti changu pa mpira timu ya bullets pakati imaoneka yachangu kwambiri than ma midfielders a Kamuzu Barracks. I think pamamenya samgunda ndi komanso ine pena pake ndikuonanso KB chimene ndapanga observe akugwiritsanso kwambiri ma players amene ambiriso amenya kwambiri mafuta mtanki ata utha kuona kumbuyo kucha zimavutanso kuti ayipange control bullets ija. Nde chinanso chimene ndikuonanso ku KB ndikofunikanso kumene kukofunika reshuffle transfer window kumene ndikofunikanso apeze ma players abwino kuti mwina they can go and chifukwa akapusa amene zikuonekera chipwirikiti awawa atha kuthamanga nawo relegation zone this season. Chabwino mwina musanapitirize tingomva kuchokera kwa aphunzitsi awiri amene wa Wedson Nyirenda wa Bullets komanso Kennedy Nkhoma wa timu ya Kamuzu Barracks anati chani atatha masewera amenewo. And I think that is something that we need to work on because we're playing a team like Kamuzu. They didn't have anything to offer in the first half, but after they see that we are missing, then they came on us. So you can always get punished in a game of football if you are not going to take your chances. Yeah, it was ending with maybe a scoreline of 6. Yeah, we need to work on the finishing. It is one thing to have strikers and another thing to have finishers. I think we have a big team coming up. I'm so impressed with Mologan. He's a big machine and a small body. And even Mishek Bidiat is also a very good player. These young boys, I think they are standing on their feet in a very big stage. They've done well. It's not going to be easy for us in any game. Okay. Nyasa is big, so every other team is a fight. But when you watch these other teams playing other teams, they play different. Playing us, they are highly motivated to play against big Nyasa. machitika kumapeto kwa 40 minutes domwe yatipanga post tilero tisajite sodo ya mpira pena pako mafika zokuti we position kawo zana mali zichitika timakano kwa iwo onse pano kuti no akwanise chitika kuzo zokuti mpira uno amapols so bawe pachapa zimatengera kuti iye umwe wake no ndichiganzo mwana panga singatodziwa komano zilimo mu mpira kuti once ukakhazikira chibwana chimazalana ya osa ndinachibesa ndimene mapangira plan inali yabuno bwino komano pena pakenga plan sina kwire umazaganiza nsanga kubisile that's why munaza nazo kuti zomwe nazaganiza ndikubwera kwa chigoli chija ena ajandiana nasaoneka ngati kuti sakuzikupitirapo fake nasa kuti amuna ndibweresa muso experience kuti kuna market kazikike zomwe munazo nazo zinathandisa uvomereza chikupiro inacho timu yomwe ndikukunga panopo timu nazo kuti zitakusera bwino zitapeza sezikona sitinayimbe bwino zopeza sizinaiza bwino panopo nomwe ndikupanga timu nazo kuti mene maonera apa kuti zitakumenya bwino pano kuti kakangokoza ma mistakes amene wayakwa magolipa zatu yakwa defense kapena center even kusokolo kuti wina lesa zitakuziwa roho yomwe wanyamula ikiraundi macha muone zoti khala ndizimenezo ndithu kuchokera kwa aphunzitsi amatimu awiri amene Wedson Nyirenda wa FCB Nyasa Big Bullets komanso Kennedy Nkhoma wa timu ya Kamuzu Barracks. Sanapirire kumva kuchokera kwa Wire komanso Eric, kodi anthu anati bwanji za masewera amene wa VV the viewers voice. Ngande Wirambengo masewera alero ndaona kuti anali masewera anali bwino koma anali 50-50. Of course koji wanyuwani wabwera ku Bullesiku koma kusintha kwenikweni ayi sitinakuone kuti kwasintha yayi fukati katenga zigoli zimene tachenya sizoti tachinya kuti tapeza ma chances mno bwino yayi tangonya zigoli zoti zamwayi Bullesiku kukonza kunde kwene kukonza makamaka kusogoloku ndi pakati paso pafunika zoti ma midfielders iwo azapanga feed ma striker muno sogolo komanso ku striker force
funika kupeza ku striker wa sharp wino wake kuti Hitman. Yeah. Okay, choyamba ine ndi Manuel Jalera. Game iyi ndayiona kuyambira first half Bullets inazabwerabe ndi mphamvu yoncho komabe inazafowoka nthawi yake. Of course tinapeza chigoli cha msangasanga zimene zimafunika mu mpira. Komano tioneni performance yake imene inachitikira. Suti tinayikhulupirira kwambiri Bullets kuti mpaka game iyi ingawine. Tinabwera first half ija Bullets inabwera first half ija yasewera mpira. Of course maujene KB si mamaka imawang'anira kwambiri and ifeso timachita masapota amachita kudabwa asokuda kodi KB ija ndi komano atapita ku dressing room after first half itatha second half kubwera inapezeka kuti timu ija inamangana anapanga chimodzi anthu aja mutakuona kuti mpaka anabweza chigoli komaliza and game ija ineyo ndimayika pa draw sinimayikaso kuti Bullets ikuwina ayi komano tikatengera mwandifunsa zakuoja amene wabwera kumene game yake iyi ndi yachiwiri komabe kusintha kwenikweni sitinakuone iye wanena kale wangofika koma wangofika onena zoti afuna mapuleya okwana 4 komano mapuleya awawa situzo zoti aona cholapika cha mtondo wanji magemu awiri koma onena zoti afuna kale mapuleya ndete timpase ni nthawi apase lingane noti wafikapo timpase magemu okwana olo 4 olo 3 ndeti muonene kuti iye udza ayinyamula bwanji Bullets na kumazifunsa sokuti kodi KP na beta goalkeeper na beta fanye meja sijina chigoli choti olo wina alisasa mayembekezera iye ujafuna ike control mpira uja wandumba wankanika kumauthamangira zinthu zoti alisasa mayembekezera mu stadium titaonera tonse inu ndine kumabe pena pake kumazifunsa kuti kodi anthu ife timakhala serious pa mpira. Ine ndine Ishmael Ajawa Maulana imachokera kudedza ndine mmodzi woyikonda Bullets. Mmene ndayiona game lero kusintha kulipo kusiyana ndi mmene magemu ena amene tadutsa mbuyo. Field of play lero linali bwino though panali mavuto ena ndi ena ndi ntchito ya coach imeneyo akungoyena kuti agwiregwiremo mmene momwe ndithu. Kwa ineyo lero game yoyamba ndilo likuionera ya coach wathu ujene wochokera ku Zambia. Mukuona kwanga lero lindaonapo kusintha kusiyana ndi magemu ambuyo ndithu. Kusintha kumene ndaona lero like player Morgan pali big improvement imene yaoneka ndithu yosangalatsa kwambiri monga inunso mwatha kuona kuti mwana uja watenga man of the match lero ndithu. Ine Kondwani Chirwa game 2-1 Bullets yapambana ni magemu amene tinganene ndi game imene tinganene inali ndi ma mistakes angapo kuti KB lose. Tinaona poyamba chigoli choyamba chimene KB inapanga concede inalionena kuti defender sanaone kuti striker ali pafupi analephera kupanga clear chigoli achinya Bullets. Then second half KB inakonza zinthu Bwesamo Olson nenzake anakonza zinthu zija kubweza chigoli 1-1 pamene KB inaoneka kuti ikupanga zonena kuti ipeze chigoli and ma odds anali in their favor akanatha kuchinya kupambana koma inapezeka kuti mistakes kumbuyo goalkeeper ndi defender sana yankhulane abwezesa chigoli chija mpaka na KB pana Bullets yatsogola yapambana 2-1 koma inali ma individual mistakes yonena kuti KB ikanatha kupambana game zangovuta kuti lero season atero chifukwa cha ma individual mistakes. Tikatengera mpira amene wayendera satengere zigoli koma like overall possession kapena mpira wayenda bwanji mu ground Bullets sinamenya mpira bwino. Tikatengera ndi KB leroli imene inali pa mpira bwinobwino ndi KB zangovuta kuti ya loser chifukwa cha ma individual mistakes komano Bullets ifunika ikonze chifukwa chonena kuti like pa ground I think pafunika pena ndi pena atani akonze. World Cup matimu ali bwino ndi pamene olo ineyo ngati munthu ndadziwira kunena World Cup ija si mpikisano wa masewera ni mpikisano ovuta fo pali matimu ena amene timapanga andaleti kunena kuti wasanga kachite chilichonse koma peza kuti game ija yatha 1-1 2-1 matimu aja nkumaoneka kuti khangati mpikisano uwu ndi ovuta ndithu. Matimu aku Africa zawo zili bwinobwino zangotivuta matimu awiri atatu mwina sana achite bwino koma matimu 10 tikuoneka kuti mwina 80% ya matimu aku Africa zili bwinobwino. Ine ni masapotera Spain. Ine ndi Wilson Jazia ndi masapota Bullets. Ku England ndi masapota Manchester United. Game ya lero inali boy mabalasa kosikosi komano tingoyankhula mwachidule kutengera mmene munthu umautsatira mpira. KB yapanga ma mistake pang'ono game inaitenga bwino
zigoli zonse yachinyitsa ndi vuto la kumbuyo tingoti chigoli choyamba ma defender number 4 chigoli choyamba chija anakanika opanga kiliye mpira kondoyo wapeza chance watani wachinya chachiwiri cha Bullets goalkeeper ndi cha goalkeeper chimenechi obviously ndi cha goalkeeper ndikoza wankola choncho azimezo ndizoona makamaka kumbuyo kwathu sikuli bwino Bullets center pa center paja palipo ndi mbalimuso muli bwinobwino komano kumbuyo toyenera tikuuze mwina kuti tipeze ma defenders awiri mwinanso ndi ma striker awiri fa kutsogoloso mphamvu zikuchepa. VV, the viewer's voice zimenezo ndithu mene anthu anaonera masewera pakati pa timu ya Kamuzu Barracks ndi anyamata amene wa AFC Binyasa Big Bullets na komena timu ya Bullets kupambana 2-1. Kunalinso Lilongwe City derby pabwalo la Silvo versus Silver Strikers. Silvo imatsogola 1-0 kenako Silver kubweza masewera kuthera 1-1. How was the derby with it? Yeah, I think tinaona derby ukukumbukira program yapita ndinanena kuti derby yake kumakhanga upanga dominate team imodzi koma pa tinaona derby yeniyeni komabe amene anandi ma chance kwambiri kuti game yakanayiphula anala Silvo chifukwa Silvo ndamene amatsogola koma I think kuzikayikira samazipasa confidence pawo chifukwa akutsogola later on anazaoneka kuti ngati iwo tsopano ndi amene akutani akuluza amazipasa pressure. Yeah, komanso ndinaona so napanga observe chinthu chimodzi chimene mwina makawa sanapanga observe anayuza kwambiri striker mmodzi maso ndamene akumudalira kwambiri so striker mmodzi game ngati imene ijayo ndikuona kuti zinali zolakwika koma inali game yoti super strikers anaoneka kuti sinabwere ngati super strikers imene timayidziwira chifukwa tinaona ndithu mwina kuchoka kwa Lameki kapena kuchokanso kwa uchizi pakati paja koma uchizi for the time being magame ambiri apapa sanamenye chifukwa I think amadziwa kuti akuchoka samagwiritsa ntchito nde I think game plan imene anali nayo Peter Mgangira ndi zake msuko kuoneka kuti anazadandaula kuti ma players akuti anazangopeza kuti Thursday asowa koma pa training anali mu program yawo kuti amenya nawo game imene khanga kuti Thursday anangopeza kuti ma players aja kuti achoka I think anasokoneza game plan nde game plan imene achoka apita ku Zimbabwe. Yeah, ndikunena Lameki ndi uchizi. Munalibe nde Professor Joseph striker amene amakhanga tamamudalira kwambiri anaoneka so munalibe. Nde inali advantage kwambiri kwa Silvo kuti apange utilize that chance for ma chances anali nawo koma anakanika so kuchinya zija ndi manena zijo kuti timu ambiri mu Super League akupeza kuti umapeza ma chance koma zumakanika kuti azipeza zigoli. Nde tinaona so kuti Silvo inapanga utilize kwambiri ku left kumene kumamenya ku right kumene kumamenya Lameki amene anabwera m'malo mwa Lameki akuoneka kuti zinamfutabe kwambiri that's why munaona kuti Silvo inali ndi upper hand first half koma second half I think ndi pamene sopano Silver inazabwera kupeza chigoli after that it was game imene inali 50-50 koma ukanena za game Silver ndi Silver tinaonera game as a derby imene zimakhalira imene inkakhalira nthawi ya ife tikamati derby imakhala derby unpredictable ngolenga bodi ife sidinaonere kodi msimunatuonere DCG pafozi kompaja simabwera kapena mpira mwamba kuonera kumene kapena ndili nachichepere kwambiri Lilongwe derby Eric awa andipatsa Lilongwe derby koma I think nkhani zina ziwiri poti mwina nthawi nkhani zina ina nanena kuti nkhani yokhudzana ndi Babingu ndi kamba munati yayo mukambabe ya Bullets ndi chani ndi game ya Bullets ndi Kamuzu Barracks mwandidulaso panjira nditangokamba lero silano nditangokamba za first half zoka andiuzotia pyambe kaitaonera pa interview yako tendi magezi zero lero silano koma I think ilifaja nthawi yaseri sadule koma World Cup za World Cup asera malize koma mukambe in short tufanye nyobe na pake mumakhaso sopano mumayamba mupaja ndakoje paja ndika beans amayambira kumbuyo pakati ndinthawi sipi okay basi tikamba yomwe ya sinanga zinazo mwambari yomwe ya Silver I think iso tingoyikamba mwachidule zambiri wafotokoza kale wiri I think china chimene chinavuta ngati timu ya Silver Strikers kuti kudandaula kuti munalibe mo Lameki ndi uchizi mbali ina itokaya oveka koma vuto ndi ndani ndi pamene muthano anthu athu makhandi mafunso because anthu awiri awawo kwa season awiri atatu akhala akuchita kale bwino kuti mu so simungayembekeze kuti player ota akuchita bwino ku Malawi
angalimbe mu ligi yathu ya ku Malawi mwachidziwikira akhala olimbirana mmene wabokera asikawo ku Zimbabwe amachita kudziwanso nawonso kuti pali ku Mozambique amayang'ana pomwepo zauchizi nde zinaveka kuyambira last season komanso alesa amafuna ndalama akulonjezedwa zija ndi zambiri pa Zambia apa maplayer akupita ku Zimbabwe kupita maplayer so inalino ntchito ijonena kuti tikudziwa kuti tili ndi maplayer awawa ndi abwino kwambiri and matimu yamba kugogoda kuyambira last year tipange bwanji so inali Yanga inali Simba Yanga kugogoda kwa uchizi panalinso timu ina yaku Mozambique magogodaso so inalino panga prepare life after anthu ngati awawa mwina sokhawo kuti achina duwe kumene kuja mumayenera muonetsetse kuti osewera uyo atati kulibe wagulidwa kapena wavulala chifukwa olomfundo yonena kuti tinalibe wakuti sikuveka chifukwa player so atha kudwala akhoza kuvulala nde munthu akavulala ngati lero atokhala mwina miyezi osabwereranso pa bwalo la zamasewero munthu uzoti simuwinaso chifukwa choti player wavulala koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti mwina konseni inabwera chifukwa choti zigoli zambiri zimene mwina Silver Strikers imagoletsa kudzera kwa mwina kuchokera last season kuchokera kwa Nixon Mwase komanso Joseph zimakhala nthawi zambiri zoti wala Nixon Mwase munalibe or even this tall guy analipoyo Shema analimo Shema analimo and then ndimakamba kuti zigoli zambiri mwina kuyambira last season mudzaonetsetse pa Silver match ambiri amakhala ma throw in McDonald Lameck waponya throw in box Joseph wahedera just anaipweteka Silver wa bingu it was a throw in last minute or even ya Masters chigoli chinaso inali throw in inaponyedwa ndekuti akuso wapi yes nde mwina pano pathu kumadandaula kuti munthu otiponyera ma throw in ucha wachoka nde panalibenso wina amene amakhala kuhedera mwina awiri amene amakhala kuhedera ma throw in have chances sama aponya mu penalty box yes mu box komano kumbali zinazi I think zimadzaonekanso kuti mbali anadzamenyetsa player wina akeso anachokera ku reserve kwa Silver Strikers amamenya kumanja kucha koma kwa ine ndinaona ngati Due ankamumenyetsa koyamba ngati ku right wing kucha komano Due amayenda kwambiri amapezeka paliponse zimene zimampanga kuti right back waucha asakhale ndi support mwina Due anazolowera kuti amakhala ndi Lameck amene amayenda kwambiri line yonseyi komano mwina zinadzavuta kuti uyu apange adapt chifukwa mwina ndi game yoyamba kwa nthawi yayitali kwambiri zimakhala zovuta munakamba nthawi inake za Sambani achokera ku injury ndi zimakhala zovuta mapuleya amene mwina anakhalitsa osamenya kaya ndi injury olwangoyikidwa pa bench kwa nthawi yayitali kuti no abweremo bwinobwino olo even kunja zimachitika game time ndiyofunika kwambiri so zinthu ngati zimene zijazi I think zinapanga affect kumanja kuja komanso sivo tiyamikire kuti pakati pa inavutika koma masewero awa inabwera ngati tabe ine ndinapanga predict kuti igonja mu program yawo ikatha ichi komano zinaoneka kuti performance yabwino and kusankha man of the match takhala kuona kuli ndi vuto kwambiri kuno kumalawa chifukwa imaperekedwa kwa munthu amene wagoletsa chigoli sipabweranso mfundo ina iliyonse yoti nzeru zilizonse zoti tikusankha man of the match chifukwa chakuti dara palibe chigoli wachinyayo ndi amene amapatsidwa koma tinaona ngakhale Elisha sana agoletsa anapatsidwa komano ankayenera kuti apatsidwe man of the match ndi amene anayipanga control kwambiri midfield ya Sivo anamenya ndi machulite mipira kuti mumuone kuti walakwitsa mipira yochuluka panalibepo anapanga dictate player ya timu imene ya Civil Service United anali ndi Petro wang'onoyo amamaka kukilina pakati paja positioning anali bwinobwino so Civil so inaoneka kuti game iyi zinathandiza or even assist imene inaperekedwa chigoli cha Laisha Sibanda assist yapa mwamba kwambiri inachokera kwa Khumbo Muhoni ndionena kuti olo defender pena nomangopukusa mutu kuti sindikanaupeza mpira uwu inali assist yabwino kwambiri so ndikhozotero kuti Civil inaonetsa mpira wawo koma Silver I think ngati nganene kuti tilibe wakuti ndekuti mwina yofuna kwauza masapota awo kapena watsatira kuti ndekuti zitivuta chifukwa chonena kuti kwachoka wakuti ndi wakuti performance yawo ya first half sinali bwino komwe ngati timu ya Silver Strikers imene mwinaso imalimbirana nawo katswiri umenewo koma kwakulu tingotero kuti
anali masewero amene anaoneka kuti ndi dabi. Tingomva kuti odaphunzitsa matimu awiri amene anati bwanji Emmanuel Zoya yemwe ndi othandizira mphunzitsi amene wa Silver komanso Mapopa Msukwa yemwe akuthandiziranso Peter Mgangira wa Silver Strikers. Bwino I think tinayamba bwino koma tikumenya bwino anzatu anapeza chigoli nde masewera adabi amakhala choncho mukapeza chigoli anzanu maika pa disadvantage so tinakhala ndi pressure kuti tibweze koma chachikulu tinapeza chigoli koma naye masewera bwino ndingana ndifokhutira kwambiri kupeza 1 point because ndimene ali game plan ya ifeyo tathena bwino ndi ma players oti sitimembekeza kuti atichokera so tinayi ma players onse lameki kutraina kufika mpaka Thursday tinangova Friday kuti wanyamuka so ma players onse amene ayuza ku kwathu ndi ma players sana traineko so kwa ifeyo tingana kuti takutira titamoyesa gototo ndi nthawi yoti mafuna chigoli tinapeza tawesa masaka za 3 titapeza chigoli timafuna kuti tipange contain midfield that now tusaso gototo nikwesa so player wina pakati kuti at least tikhale ndi depth pakati masabu nambiri asewanani masabu bwino kwambiri monga kutengera kuti ifeyo tukuchokera kunyengosa khala bwino kuti muone na luza makemu atatu osogozana komano tapanga draw ndi Brigos wakabwicha makanga ma players athu anapezeka kuti tswana no confidence nambo bweramo koma ndinali kemwe bwino kwambiri monga mone simuonera ali sana bwera kuno waona kuti iyi ndi dabi imene dabi yakalikali imene tinkamya simuna tayi ya ife ntaye naki kuti osabangonena kuti Silver kozo wina on paper kozo kuti Silver ambiri ne batsa kuti kozo wina game koma nyamara Silver unitsonera kuti iya chese njotheka mu mpira apa game 2-1 inokutira kwambiri ndi 1 point imene tatenga tsiku la lero komano mukuziwa kuti ndimenda ninaso unthawi joneri league ulendo ndo utali ura kwa munthu ulenda samagwa even ma champions osa ali ma champions panopa anagwa ku moyo mwawo ifeyo wife makojazi ndikupita ku training ndiwauza kunena kuti apa zina munachita bwino apa munachita mola bwino kuti magema na abwera tipambane. Well, enough of the Super League. Pamene taona ndithu kuti ayi ena achita bwino ena sanachita bwino masewero osiyanasiyana nawonso ndithu timu yadedza ikukwapulidwa ndi anyamata amafco 3 kwadu kwachitisanso kuti mphunzitsi kumene ku Alex Ngwira amchotsepo pa ntchito yake imeneyi komanso tikuyamba kuti masewero ena anyamata aluwana awakutumula 2-0 amenewa agonja ndi makamaka Moyale. Red Lions ndi Chitipa zinakomera Red Lions kupambana 1 kwadu pamene masewero amene anachitika pakati pa Bullets ndi KB nakomera Bullets 2-1. Ekha and Wanderers nawonso analephana 1 kwadu. Mafuna mziya nkulu? Ekha yaso anawo ya atsaru. Anawo ya atsaru. I think chifukwa cha nthawi game so ya Wanderers ndikanaira mkulu chifukwa Wanderers ikuoneka kuti Chawiro inatamanga kwambiri. Enough of the FDH Waishosha. World Cup mene zikuonekera makamaka matimu akuno kwa Africa wire. Yeah, I think World Cup yatentha panopo ma group stages tikuona matimu amene adutsa enaso ali pakalikili kuti adutsa utaona kuti mu group A muli Mexico imene ndi 6 points, South Korea ndi 3 points, South Africa ili ndi 1 point ndi yauti seto chani 1 point. De matimu amenewa ikuonekera kuti Mexico yadutsa ndi kuti zili kwa South Korea kuti ipanga bwanji ndi South Africa. De tikaona group B kuli Canada imene chiwangiza matimu kwa Africa wire. Tukamba za Morocco imene ikuoneka ngati kuti ikulimbako, Ivory Coast nayonso ikuoneka kuti zili bwino, Egypt nayonso ikuoneka kuti they are trying their best, Ghana inalepha ndi England, Cape Verde inakwanitsa ndithu kuchitaso bwino pa masewero ake otsatira, DR Congo ikuoneka kuti season ended ndifuna matimu amene aku Africa. South Africa ndikuti matimu amu Africa amene akuoneka kuti akuti pa sabwe chilimbikiso ndikuti ndi mu group C imene muli azathu Morocco ndi 4 points ndikuti akukumana ndi Haiti imene sinapezeko point ili ndi 0 ndikuti apapa ikachita bwino ndikuti Brazil komanso Scotland ili ndi 3 points ndofunika kuti azathu a Morocco game iyi afuna safuni ndofunika achite bwino komabe ali ndi mwayi fora kumenya ndi timu imene ili very weak imene ili Haiti. Tikaona mu green ndi group E imene muli Germany, Cote d'Ivoire, Ecuador ndi Cote d'Ivoire panopo ili ndi 3 points, enawo Ecuador ndi 1, Curacao iliso ndi 1. Ndekuti timu yathu ya ku Africa Cote d'Ivoire iliso ndi mwayi mwina itopanga kaye kupanga gofero koma already mu group imene group ije inapanga kaye qualify. Ndete kanena mu group F ndekuti muli anzathu aku Tunisia amene waswali ndi 0 point.
apita amene wawo apita ndekuti apapa kumene kwalimba Apachita. Netherlands ndi Sweden ndi Japan ndi amene alimbirane mmene momwe ndiye tikaonanso Egypt imene ili group G mu group G ili 4 points mwina angotionetsanso magulu aja kuti imene titha momuli Egypt, Iran, Belgium ndi New Zealand ndekuti apapa mwayi kwambiri uli kwa Egypt koma Egypt isosayita ile ifa Iran ndi Belgium ili ndi ma 2 points ndikuti atatha kuwina magemu awo at 25 ndi Egypt akapanga zibwana atha kuwadutsa koma panopo ili ndi mwayi kuti mwendo umodzi ikudutsa ndiye tikaonanso magrupu ena kumene kuli Algeria nayonso Algeria yazitola ndi 3 points ili mgulu la Argentina, Australia. They have the chances qualifying to the round of 32. They have chances ndiye kuti already Argentina yapanga kale qualify ndiye kuti kwatsala Australia ndi Algeria osa ndi 3 points ndikuti amene wawa papa ilipo ntchito chifukwa kukumana Algeria ndi Algeria ndi Australia. Inaso ndi yajani Ghana imene inalephera ndi England 0-0. ine apapa pa Ghana pa ndi ngolankhulako pang'ono yatipatsa chithunzithunzi cholimbikira. Ghana ikuoneka kuti ndi timu imene defense yawo tikamene kuti discipline in defense zimene apanga Ghana. Koma anawire amene akuoneka kuti adwalika ndi kuti ndi amene wawo achina South Africa, Tunisia. South Africa akuoneka kuti umoyo wawo DRC I think kuluza komereka mazamwina za Egypt, Morocco. Akuoneka kuti Cape Verde apita ndithu ndi cholinga kumpikisana. Cape Verde ikuonekanso kuti yapita ndi cholinga kumpikisana umenewu ndikuti itati ilimbikire itokhaso ndi mwayi oti itha kupita patsogolo ndewo inuwo titha kunena kuti matimu amene tikuwayembekezera kuti mwina akapanga perform bwino mwina atha kupita round of 32 ndiye kuti kula china Cape Verde kula china Morocco kuli Ghana Egypt Tunisia, Algeria amene wawa ndi tipaje DRC so mwayi oti Algeria maybe achifuata 3 points koma Tunisia DRC ulendo yapita amene wawa uoneka kuti mwayi wawo opanga qualify to another level around of 32 zukhanga tizawo chabwino ina amene madandaula titsekereni pang'ono chabe ndiponena kuti I think masewero ngati awawa azitipatsanso phunziro chifukwa choti anthu anzathuwa amayamba kayakoza matimu awo asananene kuti tikapanga kompiti kumipikisana mutati muone matimu ambiri tikutchula kuti akuchita bwino aku Africa kuno majority ya osewera awo ikumenya ku Ulaya ndipo matimu abwino chifukwa osewera amene akumenya Morocco maplayer awo ali ndi mayina kwambiri kuposa mwinanso timu ya Tunisia imene tikamba kuti iwo akuoneka kuti sizikuyenda kuno ku Africa so mwina kumene mukumenya kumathandiziraso kuno kakhala ukamba kuti izizi zoti maplayer athu akumenya pa Mozambique pa Zambia I think ndi chinaso imene ili contributing factor kuti tisachite bwino koma titakhala kuti mwina tikuchita bwino kupanga develop osewera amene athu amapezeka ku Europe kucha tizichita develop osewera amene athu amakhala maligi akuluakulu amuno mu Africa ifo kumene kuja kwamakapeza no chilichonse chokhudzana ndi masewero a mpira amakayambanso player kumpanga develop player kuti mwina amamenya Super League timamona kuti ali bwino apita umene kuja ndizijama kuuzani kuti atufuna apangeka ima trials sikuti anthu ajama akhala kuti ndiozungulira mutu amadziwa kuti pali zina zake zimene tifuna tizione technically kodi ma trials alipobe amapanga tu maplayer ako pambuyo munthu ndeti nkavaza ma trials ine nimaona ngati panopo player akakhala kuti amakhala kuti malo ake alipo kale kuno akampasira jezo tiwe malo ako ndi ako zimatengera maligi amene okuchita panopo timamva kuti ma trials ndinamva ndikale ndikumbukira mbuyo ma players athu akamachoka kuno pita South Africa ndimamva kuti apita ma trials akapita ma trials kuja makadikira konko nthawi zina mabwera kayi kuno ku Malawi akakhala kenako mamuyitana kuti ati wakhoza ma trials panopo ndikuona ngati zinatha za ma trials panopo zimachitika based on maligi ndi size iso ya player amene akumenya timaona ati manyuzi tina kuti timu yaying'ono yakuti uchititsa ma trials so ndi zimenezo zokuti amafuna akaone no kuti chimene amaona chija mwina maclip zimanamiza so tikachita choncho kuti tili ndi osewera ambiri amene no akumenya maligi odziwika bwinobwino osewera athu akhala develop awapanga develop bwinobwino ndipo athano mapanga compete bwinobwino koma no kuti ndi mmene zilili panopa I think tikanali kutali tikamaona mmene azathu akuchitira achina Morocco alinda achina Hakim mapuleya oti mutha umatchula mayina achina Semenyo ku Ghana ndi mapuleya amene achina Thomas Partey oti aumenya no mpira uja mpaka pa mapeto
so tikuyeneranso kuti tidziyang'ana kumeneko kuti azatha kuchita bwanji ife tichite bwanji kuti no tikafikenso malo ngati amenewa. Chabwino, tisanatuluke mwino wire taona ndithu akuluakulu a Football Legends Association akumana ndi kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi kuunikanapo zina ndi zina zimene mwina zingathandizirenso kuti angagwire ntchito limodzi komanso kambapo nkhani yokhudza msonkhano wawo makamaka gala dinner titero imene ichitike pa 29 August nkhani yokhudza Football Legends komanso kukumana ndi Indian High Commission. Ya ndi chinthu chosangalatsa kwambiri tinaona maliphunzi ma trustees anali kumeneko anterera board chair Jim Kaluwa anali kumeneko kukambirana ziwiri zitatu ndi pasada wa dziko limene ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. I think muja ndimanenera muja DCG kuti chinthu chija chinayambika ngati zibwana koma chikuoneka kuti chikupita patsogolo in terms of mwina welfare ya amene anasiya mpira panopo ena angokhala munaona panachitika ma initiative ena yake kuwapitisa ku training kuwaphunzira ziwiri zitatu ndiye panopo afunanso apange raise ndalama kuti enanso awiri atatunso apange zimenezozo. Nkhani yayikulu ndi welfare ya ma old players amene anamenyera dziko lino anapanga zazikulu dziko lino enanso ma former players komanso chosangalatsa kwambiri ndinanena kale kuti nkhaniso ya chithandizo nkhani ya ukaonekedwa zovuta ya ukakhala kuti ukudwala pamakhala zithandizo zimene zimachitika nde gala dinner imene lesopo tizakhala limodzi si tili limodzi pa group achi ya tizakhala limodzi mwaona kale kuti panopo ma preparations ayamba kale ofuna kuthandiza ayamba kale kupereka ndi chinthu chimene anthu akukhala ndi chikhulupiriro ifa ndi chinthu chimene anthu accountability imakhalapo chilichonse chimakhala pambalambanda anthu ake amene anasankha mu trustees kuyambira treasurer kuyambira ma accountants kuyambira ma board member amakhala limodzi nkuona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji ndiye ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti chinthu chimene chichi panopo pali zambiri zimene zikufuna zichitike pali zambiri kutsogolo kwafuna kuti tikhale ndi malo ndithu tidzilima zipatso zolima kumeneko zizipita ku account ya ma legends nde I think initiative imene akupanga board chair ndi gulu lawo ma trustees PS SPC asaidi alimene mungati wachiwiri board chair mulanterera mmene muja muli ansendema mmene muja muli ambiri achina Sharifu ambiri anthu oti anzeru zawo abwera mmene muja kuti tikhale pasi nkuona kuti chinthu chiyenda bwanji andi panopo nditha kuuza TCG kuti ndi chinthu chimene even maiko anzathu amene tapangana nawo surround akudabwa kuti chinthu changoyambika kumene koma kukuoneka kuti kuli ma progress ambiri like anzathu a Zambia anachiyamba kwawo kwanaziyamba kalekale koma panopo akudabwa kuti panopo zikuyenda kwa Mozambique ku South Africa as you know pakatipo akuluakulu athu achina Kaira Young Chimodzi board chair anapita ku South Africa wakakumananso ndi ma regions aku South Africa kuti kumene kwa matani ndiye ku South Africa panopanso pali programu so kuti mwina kutsogolo abwera kunonso tipitanso kukaona kuti zikhala bwanji ndiye chinthuchi zosangalatsa kwake ndi chakuti mbuyomu zinali zinthu zomvetsa chisoni mwina player kudwala kupeza zithandizo zero. Yeah. Thank you. Tikumaliza? Tathokoza kwambiri wire jambo inja tamaliza tathokoza kwambiri wire jambo inja komanso Eric Chiputula kamba okana film program ene ya game plan tibweranso sabata yamawa pamene zakupatseni zambiri zokhudza makamakanso masewero ampira wa miyendo chokera kwa ine Dickson Chivwati Gondwe tathokozenso mupadera David Chapita komanso timu Poki Mangani amene athandiziranso kuti program imeneyi iteke pano pa Zodiac Television nosawalanso Linus Madison wathandiziranso kuti ayi kupena ndipena kuti ifeso tikhale kuti tili bwino mu program imene ya game plan tikumana sabata amene ndanena goodbye from Adbridge House 847 Lilongwe.